channel Yuniar Budiastuti. Nah, kali ini aku mau membuat lumpia goreng isi rebung, jajanan atau makanan khas Semarang ya teman-teman, tapi ini versi Yuniar Budiastuti ya. Kalau misalnya ada yang salah, tolong komen di kolom komentar ya. Nah, untuk bahan-bahannya ada apa aja sih? Nah, di sini aku sudah siapkan 250 gram rebung. Sebelumnya aku rebus terlebih dahulu dengan menggunakan lengkuas dan daun salam dan sedikit garam. Rebus kurang lebih 5-10 menit ya teman-teman. Lalu aku iris-iris seperti ini. Nah, untuk bumbunya di sini aku siapkan bawang bombay, bawang putih, 2 butir telur, udang, dan lumpia. Untuk pelengkapnya di sini aku tambahkan kecap dan kecap asin. Untuk pelengkap rasanya di sini juga aku sudah sediakan garam, merica, gula, dan kaldu bubuk. Kita masukkan telur, kita masukkan telurnya ya teman-teman. Nah, kita masukkan bawang bombay dan bawang putihnya ya teman-teman. Biarkan sampai bawang bombay dan bawang putihnya layu dan harum. Baru nanti kita masukkan rebungnya ya teman-teman. Kita aduk-aduk sampai dia benar-benar layu dan mengeluarkan aroma wangi. Rebungnya ya teman-teman. Udang kita masukkan, kecap kurang lebih 2 sendok makan ya teman-teman. Dan kecap asin 3 sendok makan, kira-kira aja ya teman-teman. Kita aduk kembali. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos. Kita goreng sampai berubah warna kecoklatan ya teman-teman. Maaf ya kalau lipatannya kurang rapi karena lumpianya itu terlalu kecil-kecil ya teman-teman, jadi sulit untuk kita bungkusnya. Warna kecoklatan kita matikan apinya, angkat ya teman-teman. Nah, jadinya seperti ini ya. Nah, ini hasilnya ya teman-teman, lumpia goreng isi rebung. Nah, segitu aja ya vlog video kali ini. Jika kalian suka dengan video ini, kalian boleh like dan komen. Dan yang belum subscribe
dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari aku ya teman-teman. Nah, sekian aja ya video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.